Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhi. Israilor torika loi Rohingya ókkolor gór báñgi besahara gorí félar Bormar hókumote. Bormat insáni hókor hálotore dec bidecor torfóttu saásita goríbolla Yanghee Lir aros. Al Jazeera English Newsore golot buzér Naypyidawe. Koum bála ónor emkan asé Bormar mozlum Rohingyar. Bátor tal hána gorér Malaysiat asé dé Mog Bormar fuainde. Bidecor hóboror surhi. Guliola maincór átot fañszon kún óiye Amerikar Florida airportot. Erdogane bácinda dibolla hoiyé kessú Siriya de Iraki refuji ókkolore. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibolla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mongdu distriktot Bormar BGP ókkole Israilor torika loi 2016 Disembor mac loti cúru gorí Rohingya ókkolor gór báñga zari rakónor zoriya házar házar manúic besahara óiye, zere oddókotturor bicí maiyafuain adde gurafuain ókkol bóli farattú hoiyé. 2016 Oktoboror 9 tarikor mamla loi Bormar fors ókkole 4000-or uore gór furat di 50,000 foijjonto manúic begór gorí baade BGP ókkole Mongdu Busidongot homot 1000 foijjonto Rohingyar gór farar nokcát nái hoi, yá ordar sára bainde hoi báñgi donor zoriya cítor mousumot gura gura fuain loi manúic ókkol bicí duk fadde híyan zana giyé. Bormat hoyek macor hálotore tahkid gorí dec bidecor torfóttu Bormat insáni hókor hálotore húciyarir sáte lagatar saásita gorí za foribó bóli Bormar insáni hókor hálotor saásita goríya Miss Yanghee Lee ye hoiyé. Bormar hókumotor fors ókkole hámla goredde Kachin Stateor Mragrina, Pakeng adde Lainza adde Arkanor Aikkaf, Rasidong, Busidong ar Mongdu. Yar baade Rengun elaka adde Naypyidawt Miss Yanghee Lee ye Januarir 8 tarikóttu loti 20 tarik fan sófor goríbo bóliyo hoiyé. Arkanot Bormar fors ókkole zulum ottasar goredde hínor foto adde vidiyo ókkolor fuañti kessú kessú yar 5 bosór age Naijeriyat óilde vidiyo adde foto ókkol hínore kessú maincé Arkanor Rohingya ókkolor uore goredde zulumor sabut hoiyóre foiladde híyan Ro Nese Leng ziba Mongdur mamlar sóiyi foto saijje híbaye misá hóbor foilar hoi Bormar hókumote tohmot lagadde híyan Al Jazeerar torfóttu Inglícot brodkast goijje. Lekin hóbor yíanore Bormaye golot buzi Arkanor babote hóbor hoódde hín misá de híyan Al Jazeeraye boyan goijje hoi Naypyidawttu riport nalaiyé. Yar age UN or torfóttu Arkanor Rohingya ókkolore duniyar hókkolottunóre mozlum koum buli hoi ekrar goijjé de hítarare gelde Oktobor loti arekbar nuwa torika loi Bormar militari ókkole zulum ottasar ar burai gorí zak zak mari felonor zoriya beca beci Rohingya Bangladecot refuji boinné. Lekin sahara loibolla aiccé de Rohingya ókkolore Bangladece refuji hísabe no maner ar Bormaye Bangladecottu baiyore aiccé de koum buli hoi yar ageyó Bangladecot refuji boinné de hítarare Bormot wapes loi zadde híyan nái. UN or rejistar motafek ehón Indiyat Rohingya refuji 5500 zon asé, zetara honó hefazot sára hosára kempot omancór zindegi gorér. Duniyar honó dece Rohingya ókkolore decítta hoi mani nolodde óile Rohingya hóde musolman ín hontara ar Bormaye hítarar uore hámla goredde híyan keén óibo buli hoi duniyar hañsé sual gorí juab sára Indian Expressot leikké. Malaysiar Serdangot gelde 5 tarikor raitta overtime gorí aiyedde Mog Bormar fuain 13 zone nica hái afosot suri maramari goronor zoriya fañs zon kún óiyore ar dui zon ehón foijjonto Serdangor hospitalot musibotot modot goríya Dayugor torfóttu elaj gorér. Lekin e hámlagan osinno maincé goijjé hoi Mog Borma ókkole hóbor foilar Malaysiar bodnai gorédde híyan, bátor tar hana gonédde híyan dahá zar. Ar e decót asé de Rohingya ókkolor uore yó Mog Bormar fuainde hámla gorí fare de híyan húciyar tákon sa. Bidecór hóbor. Gelde hailla Amerikar Floridar Fort Lauderdale Hollywood International Airportot asimbit guli marat homot fañs zon manúicoré mari felaiyé ar ancto zonoré gail goijjé de híyan zana giyé. Guli maijjé de héndilla cúbat 26 bosóijja Amerikan ekzonoré dóri galatot fosai diyé de híyan ofisar ekzone hoiyé. Turkir President Recep Tayyip Erdogane decór faida óibo de héndilla manúic sai sai kessú Irake de Siriyar refuji ókkolore Turkir bacinda banaibo buli hoi elan goijjé. Cúkkurbare TVt hotá hoódde héçe Turkir Home Ministryr torfóttu yíanolla ham gorér buliyó hoiyé. Ar refuji ókkolore cek gorí sai baade usúlor bútore golile citizenship dibar ham soladde híyan elan goijjé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.